إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so pitie e so bonte, li finn anvway ver nou bann mesaze e li finn fer desann bann liv. Pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, enn kreater ki ranpli avek bonte e pitie, li napa finn anvway bann profet pou rann lavi dimoun amer, li napa finn desann bann liv pou vinn met difikilte lor bann dimoun. Okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala, sak profet ki li finn anvwaye e sak liv ki li finn fer desann, lobzektif deryer sa, se insan, kan li pe viv lor sa later la, li kone kouma pou amenn so lavi, li kone kouma pou amenn so lavi dan enn fason ki li amenn so lavi avek trankilite e loner lor sa later la, e ena enn pli gran loner, enn pli gran prosperite ki pe atann li apre so lamor. Donk, enn mizilman, se avek sa lide la ki li pratik so din, li pratik so din avek enn lide ki sa din la se enn kado depi Allah subhanahu wa ta'ala. E alor, enn fwa ki li finn konpran sa, li fer zefor pou pratik so din, enn kiksoz inportan ki li bizin pran an konsiderasion, se eski mo pe pratik mo lislam korekteman oubien non? Li napa sifi ki enn dimoun li dir, mo enn mizilman, oubien mo krwar dan Allah, mo pe swiv Koran. Me kan enn mizilman finn konpran ki li bizin krwar an Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin pratik lislam, li bizin kone ki lislam se enn din ki'nn prepare par Allah, e alor, osi lontan nou napa pratik lislam kouma sa finn et prepare par Allah subhanahu wa ta'ala, alor pou ena bann erer dan fason ki nou pe pratik lislam. Alor, li napa korek ditou ki enn mizilman, li'nn konpran lislam finn prepare par Lekreater, answit kan ariv lemoman pou met an pratik lislam, li permet li met an pratik lislam kouma sa fer li plezir, oubien kouma li pe trouv sa fasil, oubien kouma li finn abitie pratike. Lislam se din Allah, nou pratik li kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn prepar li, li, li pe oule nou pratik sa din la. E efektivman, kan nou get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler ki pou pratik lislam korekteman, nou bizin pe mars lor enn semin, seki nou apel le chemin droit, enn semin ki finn trase par Rabbul Alamin, par Allah limem. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله." Sa se mo semin semin, mustaqiman, enn semin dan tout so drwatir, enn semin ki drwa, fattabi'uhu, alor swiv sa semin la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, wa anna hadha sirati mustaqiman, sa se mo semin sa, enn semin ki drwa, fattabi'uhu, swiv sa semin la, wa la tattabi'us subul, napa swiv bann lezot semin. Napa swiv bann lezot semin, fatafarraqa bikum an sabilih, sa bann lezot semin la, zot pou elwagn twa depi le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa se enn ayat Quran dan lekel Allah subhanahu wa ta'ala li pe inform nou ki li finn tras enn semin, e sa semin la, se le semin d'Allah, e Allah Rabbul Alamin, li pe ordonn nou mars lor sa semin la, ansam avek sa lord la, ena enn avertisman, napa mars lor lezot bann semin. Donk, se koumsa ki enn mizilman li pratik so lislam. Si li oule pratik lislam korekteman, afin ki so leker zwir latrankilite, li ena latrankilite dan so lakaz, dan lasosiete, dan so kabar e dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, li pou avek trankilite, li bizin pe mars lor le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. E par bonte Allah subhanahu wa ta'ala, par pitie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Alamin, la osi, li pa'nn zis dir nou mars lor so semin, me li finn met li kler ki apel le semin d'Allah, kel ki semin li pou konsidere kom le semin ki enn semin drwat, lor lekel nou bizin pe mars lor la pou pratik nou din. Allah subhanahu wa ta'ala, li ansegn nou dan enn soura ki nou pe lir li minimum 17 fwa par zour, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ansegn nou pou nou demann li, Ihdina siratal mustaqim. O Allah, gid nou ver le semin drwa. Ki ete sa semin la? Siratal ladina an'amta alayhim. Semin de bann ki to'nn fer faver lor zot. Sa se deskripsion nimero 1. Siratal ladina an'amta alayhim. Semin de bann ki to'nn fer faver lor zot. Ghayril maghdubi alayhim. Pa semin de bann ki finn ena koler lor zot. Sa se deskripsion nimero 2. Semin drwat, le semin drwat, se enn semin ki bann ki Allah inn fer faver lor zot, bann la pe mars lor la. Se pa semin de bann ki finn ena koler lor zot, waladdallin, non pli semin de bann egare. Sa se deskripsion nimero 3. Alor, kan nou get dan Quran, dan soura Fatiha, e sazes Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn ordonn nou pou fer lektir sa soura la, nou res repet lektir de sa soura la, gramatin ziska tanto, afin ki sa li ankre dan nou leker, nou konpran ki se koumsa ki bizin pratik nou din, nou mars lor enn semin, enn semin ki drwa, bann ki Allah inn fer faver lor zot, zot lor sa semin la, pa semin de bann ki finn ena koler lor zot, non pli semin de bann ki finn egare. Kan enn dimoun inn konpran ki sa se le semin d'Allah, enn semin ki dan so kote drwat, dan so kote gos, nou ena enn semin ki pe amenn dimoun ver koler Allah, enn lot semin ki pe amenn dimoun ver legarman, alor la li pou kone kouma pou pratik so lislam korekteman. Kan nou pou get dan hadith, explikasion bann savan, zot dir ki anverite, le semin drwa, se semin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot, zot zwenn sa de kitsoz la ansam, zot napa separ sa de kitsoz la. Seki nou apel lakonesans e met an pratik. Lakonesans e met an pratik. Donk, bann ki Allah inn fer faver lor zot, ki bann sa? Se bann ki Allah inn donn zot lakonesans de din e zot met an pratik zot din. Sa se semin drwa. Bann ki finn ena koler lor zot, ki bann sa? Se bann ki zot finn ena lakonesans. Zot konn lislam, zot konn din Allah, me zot fer lekontrer. Me zot fer lekontrer. E bann egare, se bann ki zot detourn zot de lakonesans. Zot detourn zot de lakonesans. Donk, par sa nou konpran ki lor later Allah ena trwa sime. Enn sime, se bann ki zot finn akerir lakonesans e zot pe met an pratik zot konesans, sa se le sime drwa. Nou ena enn deziem sime, se bann ki zot finn ena lakonesans, zot pe al kontrer de zot konesans. E enn trwaziem sime, se bann ki zot detourn zot de lakonesans, zot permet zot pratik zot relizion avek lignorans. Alor, kan nou konpran sa, nou pou konpran ki ena kat kiksoz prinsipal ki fer enn dimoun mal pratik so din. Ena kat kiksoz prinsipal ki fer enn dimoun mal pratik so lislam. Vedir, li kapav enn pratikan, e li kapav enn gran pratikan, me selman li napa pe pratik lislam korekteman. Kifer li pa pe pratik lislam korekteman? Parski li napa pe mars lor le sime drwa. Ki sa kat kiksoz prinsipal la sa? Si enn dimoun inn konpran par lord Allah Rabbul Alamin, sa pou protez li kont bann erer ki boukou dimoun fer kan zot pe pratik lislam. Nimero 1, se seki nou apel lignorans. Parski le sime drwa, se sime de lakonesans e met an pratik ou konesans. Lakonesans e met an pratik ou konesans. Vedir selwi ki so lislam se lignorans, li napa oule aprann din. E nou bizin konpran kiksoz. Lislam, li pa nou zis afilie nou a enn krwayans, a enn ideolozi. Nou vinn mizilman. Sa se enn afiliasion plito par le fanatism. Pa'nn konpran nanye, li napa pe kone, li zis pe swiv. Lislam, kan nou get dan Koran, konbien plas Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou, eski zot napa reflesi? Eski zot napa trouve? Eski zot napa tande? Kifer tousala? Parski lislam, li oule ki ou pratik sa din la avek konesans, ou napa vinn enn dimoun ki ou lislam se lignorans. Donk, kan nou get dan Koran, dan hadith, finn ena boukou avertisman kont seki nou apel enn lislam, enn lislam ki li repoz lor lignorans. Nou napa pe aprann nou din. Kan nou pa pe aprann nou din, pou ena erer dan sa din ki nou pe pratike la. Par exanp, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى." Get konparezon ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer. Eski selwi ki finn kone, li finn ena lakonesans, eski selwi ki finn kone ki seki finn et revele lor twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki finn kone ki sa revelasion la se haq, li finn ena sa konesans la, ki sa Koran la, se enn verite depi Allah. كمن هو أعمى, eski li parey kouma sa aveg la? Eski li parey kouma sa aveg la? Vedir, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konparezon avek selwi ki konn verite Koran e selwi ki pa'nn konn verite Koran. Ki konparezon Allah Ta'ala pe fer? Konparezon ant enn ki finn kone, li trouve, e enn ki li pa'nn kone, li enn aveg. Donk, bazan lor sa ayat la, nou konpran ki selwi ki li pe viv dan lignorans, li pe resanble a enn aveg, e alor dan so lislam pou ena bann erer. Nou pa kapav ferm lizie nou pratik lislam. Nou pa kapav ferm lizie nou pratik lislam. Lislam finn dir nou ouver nou lizie. Ouver nou lizie, gete, swiv avek konpreansion. Donk sa se enn premie erer ki fer boukou dimoun tom dan erer e zot mal pratik zot lislam. Zot vinn bann dimoun, zot napa pe sers lakonesans, zot napa pe aprann zot din, zot tourn ledo avek lakonesans. Pou zot lislam se zot pe zis afilie zot, oubien zot pe pratik lislam kouma zot finn touzour pratik lislam. Enn deziem erer, enn deziem kiksoz ki fer dimoun mal pratik lislam, se seki nou apel enn movez konpreansion. Enn movez konpreansion, parski kan enn dimoun li anvi pratik Lislam, li pratik Lislam kouma Imam Shafi'i rahimahullah li dir, mo amenn iman dan Allah, kouma li, li pe oule mo amenn iman dan li. Mo pa amenn iman dan Allah kouma mwa mo oule mo amenn iman dan Allah. Finalman, si li pou koumsa, pa pou ena diferans ant nou avek lezot, dan lesans ki, bannla osi pou dir, nou krwar dan Bondie, nou krwar dan Bondie, me so krwayans dan Bondie, seki ete, se kouma li, li pe krwar. Nou napa Lislam, linn vinn pou kondann sa kiksoz la. Ou pa krwar dan Bondie kouma ou oule. Ou bizin krwar dan Lekreater kouma Lekreater linn ansegn nou. Alor, kan enn dimoun, li pe oule pratik so Lislam korekteman, li oule pratik Lislam korekteman, li napa pou zis aprann. Li pou aprann, li pou lir, li pou sers lakonesans, e li pou veye a seki li napa pe mal konpran. E sa, kouma enn dimoun pou protez li kont enn movez konpreansion, kouma li pou protez li pou ki li napa mal konpran bann tex dan Koran e dan Hadith, se li garanti limem, li rasir li ki li pe swiv lesemin de bann premie mizilman, lesemin de bann savan. Mo pa kapav zordi mo enn meyer mizilman, mo pe pretann mo enn meyer mizilman, kan mo get par devan mwa, mo pa trouv Abu Bakr radiyallahu anhu. Mo pa kapav, mo pe pretann mo enn meyer mizilman, kan mo get par devan mwa, mo pa trouv personn, mo trouv momem. E sa se sign de enn dimoun li finn devie. Alor, si nou oule pratik Lislam korekteman, nou bizin rasir nou ki nou pe pratik Lislam avek enn bonn konpreansion. Enn bonn konpreansion, se pa enn dimoun li asiz li, oubien li tal li lor so lili, li pou dir, Allah Taala pou desann konpreansion dan mo leker. Non, se zefor. Se zefor, aprann avek bann ki ena lakonesans, aprann e sers pou pratik Lislam korekteman. Sipliye Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah, o Allah, donn mwa lakonpreansion. Se bazan lor la mem ki nou gagn hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid-din." Pour celui ki Allah oule du bien, Allah akord li lakonpreansion de din. Vedir ena dimoun, li pe pratik Lislam, li pe prezant li kom enn pie, enn pratikan, me selman so Lislam, se enn Lislam ki napa korek parski li napa pe koresponn avek Lislam di Profet. So Lislam pa pe koresponn avek Lislam de bann sahaba radiyallahu anhu. Kouma sa Lislam la li kapav enn Lislam korek? Ena erer dan sa Lislam la. Ena erer dan sa Lislam la. Kifer? Kot erer la pe vini? Enn movez konpreansion. Li pa'nn konpran, li pa'nn oule konpran kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou konpran, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn ansegn so din. E kan nou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so avertisman, li finn averti kont bann ki pou egare dan so umma e ki sa legarman la, li pou pran nesans atraver bann mal konpreansion. Zot pe pran ayat Koran, zot pe mal aplik ayat Koran. Zot pe pran hadith, pe mal aplik hadith. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan so hadith, enn parmi so bann hadith, li dir, "Khaslatan la tajtami'ani fi munafiq, husnu samtin wala fiqhun fid-din." Ena de kalite ki pa pou ena sa ansam dan enn munafik. Vedir enn munafik, enn ipokrit, li napa pou ena sa dan li, enn bon aparans e lakonpreansion dan din. Vedir enn dimoun ki li napa sinser dan din, li napa pou gagn lakonpreansion de din. Fodre ou vinn imilie ou devan Allah, ou prezant ou kom enn mandian devan Allah. O Allah, akord mwa lakonpreansion. O Allah, fer mwa konpran mo din korekteman. Retir depi ou leker seki apel larogans. Kan enn dimoun, li imilie li devan Allah, li sipliye Allah, "O Allah, donn mwa, akord mwa lakonpreansion," Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li lakonpreansion, e lerla li pou pratik so din korekteman. Donk, sa se enn deziem kiksoz. Enn premie kiksoz ki fer dimoun mal pou pratik Lislam, se lignorans, enn dimoun tourn ledo avek lakonesans. Deziem, enn movez konpreansion. E trwaziem, se ki enn dimoun, li kone, me li fer lekontrer. Li kone, li fer lekontrer. Li persiste lor bann erer. Li persiste pou donn limem rezon. Ki mo ete mwa, pou ki mo dir seki mo pe fer la, li obligatwarman bon? Ki mo ete mwa, pou mo donn mwa garanti, seki mo'nn krwar la, obligatwarman li bon? Sa dimoun, kouma Allah Ta'ala, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullu ibni Adam khatta." Tou zanfan Adam fer erer. Allah Rabbul Alamin dir, "Wa khuliqal insanu da'ifa." Insan finn et kree feb. Alor, si enn dimoun inn konpran, sa se natir avek lekel Allah inn kree li. Li enn kreatir ki ena febles dan li. Li enn kreatir ki li fer erer an kantite. E dan lezot plas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innahu kana zaluman jahula." Insan, li ena linzistis dan li, li ranpli avek lignorans. Kan nou ena sa bann maladi la dan nou, alor nou bizin lite kont sa bann maladi la pou nou pratik nou din korekteman. Alor, nou ena enn fason pratik Lislam avek enn sertenn fanatism, avek enn sertenn larogans. Mem seki vinn devan nou, nou fini met dan latet, non, nou pa pou ekoute, non, nou pa pou aksepte. Din la se din Allah. Din la se din Allah. Li pa mo din, li pa ou din. Se din Allah. E kan nou pe pratik din Allah, nou pa pe pratik Lislam pou mo gagne, ou perdi, ou perdi, mo gagne. Se pa avek sa lide la ki nou pratik Lislam. Nou pratik Lislam pou ki Allah satisfe avek nou. Nou pratik Lislam pou ki demin nou sov nou lapo kont dife lanfer. Me kouma enn dimoun, li pe pratik Lislam avek enn lespwar Allah protez li kont lanfer, Allah sov li depi dife lanfer. Answit, kan lakonesans pe vinn ver li, li dir, "Non, mo napa pou fer." Eski finn ena sa maladi la? Se samem maladi la, ghayril maghdubi alayhim. Samem maladi la ki Allah pe ansegn nou toulezour, demann proteksion Allah kont sa maladi la. Li pa lozik. Allah subhanahu wa ta'ala, li ordonn nou pou ki nou lavi tourn otour sa kiksoz la. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allah finn ordonn nou pou ki nou lavi tourn otour sa, e ki an verite li pa reprezant enn danze. Li pa lozik. Fodre sa kiksoz la, li reprezant enn gran danze. Sa mantalite ki enn dimoun, li gagn konesans, li pe trouv laverite, me selman li opoz laverite, li napa aksepte laverite. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan bann Yahoud, "Mathalu alladhina hummilu at-Tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara." Lexanp de bann Yahoud ki zot finn gagn pou sarye Tawra, liv Allah. Liv Allah, lakonesans, li la. Revelasion depi Allah lor profet Mousa alayhi salam. Zot gagn pou sarye sa, thumma lam yahmiluha, me zot pa'nn sarye li kouma bizin. Zot pa'nn donn li so haq. Zot pa'nn donn li drwa ki ena lor zot. Allah Ta'ala dir, "Kamathalil himar yahmilu asfara." Sa bann Yahoud la, zot konpar zot konportman, zot finn gagn konsiderasion, zot finn gagn resanblans a bann bourik, zot koumsi bann bourik pe sarye bann liv. Alor, reflesi lor la, bann frer. Si Tawra, ki se liv Allah, me an konparezon avek Koran, li ena mwin valer. An konparezon avek Koran, Tawra, li ena mwin valer. Si selwi ki li finn gagn Tawra, li pe azir lekontrer de Tawra, li pe fer lekontrer de Tawra, get kouma Allah Ta'ala finn konsider li, be selwi ki li gagn Koran, li fer lekontrer de seki ena dan Koran, ki konsiderasion li pou ena opre d'Allah subhanahu wa ta'ala? Dan hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn rev, li pe trouv pe kraz latet d'enn dimoun, kan li pe demande ki sa pinision la sa, pou ki pese grav ki sa dimoun la pe gagn sa kalite pinision la, sa anz la dir, "أما الرجل الأول الذي أتيت عليه يثلخ رأسه بالحجر، فإنه الرجل يأخذ القرآن ويرفضه." Sa dimoun ki to'nn trouv pe kraz so latet la, se selwi ki li pran Koran, apre li rezet Koran. Li pran Koran, li refiz seki ena dan Koran. Donk, sa se enn trwaziem erer, enn trwaziem kiksoz ki fer enn dimoun mal pratik so Lislam. Kan laverite vinn ver li, olie li soumet, olie li aksepte, olie li imilie li, li montre li arogan, li refize, li napa soumet a Allah, alor pena dout, avek sa konportman la, zame enn dimoun pou pratik Lislam korekteman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Amin. Astaghfirullah. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. Nou kontigne, katriem erer ki fer enn dimoun mal pratik so Lislam. Nimero 1, se lignorans. Deziem, se movez konpreansion. Nimero 3, se enn larogans ki fer enn dimoun refiz soumet a seki ena dan Koran ek Hadith. Nimero 4, se enn neglizans. Li pe kone Allah Taala finn dir li fer sa. Li pe kone Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, finn ordonn li fer sa, oubien finn anpes li de sa, li kone li, selman li pa met an pratik. Pa par enn larogans, parski par enn larogans la, li vinn maladi de bann Yahoud, li pe rezet laverite. Kanta sa deziem erer la, sa se enn maladi ki li tous nou tou, exsepte kan Allah subhanahu wa ta'ala pe protez nou, nou pe kone sa haram, me selman nou persiste avek enn sertenn neglizans. Nou napa pe fer zefor pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin. Nou retourn ver ihdina sirat al-mustaqim. O Allah, gid nou lor le semin drwa. Ki nou pe demann Allah? Ki nou pe demann Allah? Ihdina sirat al-mustaqim. O Allah, gid mwa lor le semin drwa. An dot mo, nou pe dir, o Allah, donn mwa lakonesans e donn mwa tawfiq pou met mo konesans an pratik. Sa se semin drwa. Toulezour nou pe dir, o Allah, ihdina sirat al-mustaqim, ihdina sirat al-mustaqim. O Allah, gid mwa lor le semin drwa. O Allah, donn mwa lakonesans, fer mwa met an pratik mo konesans. O Allah, donn mwa mo konesans, donn mwa lakonesans e fer mwa met an pratik mo konesans. Ou pe demann Allah, me selman ou pa oule met an pratik. Konbien dimoun, koumadir, li ena enn limit dan so Lislam. Li pa oule ogmante. Li pa oule koriz bann mankman dan li. Me sa se enn erer. Kan nou pou get bann sahaba radiyallahu anhum, zot ti aswafe. Zot ti aswafe pou ogmant zot konesans, pou ki zot ogmant ibadat dan zot lavi, pou ki zot ogmant lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala dan zot lavi. Lislam, kouma nou dir, se pa enn sinp afiliasion. Mo afilie mwa a Lislam. Non, Lislam, se enn din prepare par Allah, ena bann lalwa ki bizin respekte. Si nou pe oule pratik Lislam san respekte lalwa Allah, alor se bann erer. Lerla mem ki nou pou trouv, nou ena sertin bann dimoun dir, sa bann relizie sa. Me twa ki to ete? Sa se koumsi bann relizie, me nou ki nou ete? Nou tou nou bizin relizie, nou tou nou ena bann mankman dan nou, nou bizin konbat nou bann mankman, me pratik Lislam dan enn fason ki nou napa dezobeir Allah, se enn obligasion lor nou tou. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa." O bann ki ena iman, rant dan Lislam o konple. Vedir pa atrap lamwatie Lislam. lislam, trwa kar lislam, oubien lislam ki fer ou plezir, oubien seki ou pe trouv fasil. Aksepte lislam, soumet a Allah, pratik ou lislam o konple, sakenn dapre so kapasite, sakenn dapre so zefor. E nou ena hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet dir, zour Qiyama, pena personn so de lipie ki pou bouze dan tribinal Allah, tan ki li napa reponn sink kestion. Parmi se, wa an ilmihi fima fa'al. Allah pou poz sakenn parmi nou kestion. To finn ena konesans, konbien to'nn met an pratik to konesans? To finn kone sa obligatwar, kifer to pa met an pratik? To'nn kone sa haram, kifer to'nn persiste lor la? Leprofet pe dir, zour Qiyama, nou tou nou pou bizin reponn a sa kestion la. Donk, par sa nou konpran ki anverite, bann frer, lislam se enn din ki sinp, enn din ki zoli, enn din ki fasil. Li fasil pou idantifie li, li fasil pou konpran li, li fasil pou met an pratik. Selwi ki dir lekontrer, li pe met enn akizasion lor Allah. Allah Rabbul Alamin pa pou dir ou swiv lislam, pe rode mem pa pe kone kot lislam. Non, Allah inn donn nou enn lislam fasil pou distinge. Allah Rabbul Alamin pa'nn donn nou enn din, mo pe oule mem konpran kouma 3 est égal à 1, 1 est égal à 3, mo pa pe konpran. Sa se pa lislam. Lislam, li enn mesaz sinp, fasil pou konpran. E koumsamem, li fasil pou met an pratik. Pena enn lalwa dan din Allah ki li or kapasite insan. Si ena sa, li vinn enn, vedir nou pou bizin dir Allah Rabbul Alamin finn fer linzistis lor nou, e Allah Rabbul Alamin li lwin de lazistis. Donk, kan nou konpran, sa se nou din, enn din ki zoli, enn din ki prepare par Rabbul Alamin, ki ranpli avek bonte e pitie. Li enn din ki fasil, li enn din ki li pou nou prop dibien lor sa later la e dan axirat. Alor nou fer dwa avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala gid nou pou ki nou pratik nou lislam korekteman, lor Sirat al-Mustaqim, avek lakonesans e konpreansion met an pratik. Allah protez nou kont lignorans, Allah protez nou kont movez konpreansion, Allah Ta'ala protez nou kont larogans ki fer nou pa met an pratik, me refiz laverite. Allah Ta'ala protez nou kont neglizans ki fer nou pa soumet a Allah Subhanahu wa Ta'ala kouma bizin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة.